Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Añí yián ekkán Borma zubanor hóbor baiththá goríyóre leká loi, DMG hoóde midiyar hóbor eriya. Ere ekkán baiththá gorí hotá leikké, ehón ehón soledde hálotor uore. Hás gorí Aikkaf cóor hoóde yián de asé aijjó militari hókumotor kobzar maze. Moge Arkanor maze 17 wán cóorottú 14 wán kobza goijjé de, aró tinnán asé de ére bútottu Aikkaf ekkán. Aikkafor maze aijjó militari ókkolor kobza. Te DMG midiyattú lekédde, Aikkafor maze asé de musolman ókkolottu militari hókumote zimmadar ókkole thiañ tuler. Saiya. Thiañ tuler de hon hotár uore hoi faro né? Nicóttu leikké de, Aikkafor musolman ókkolottu militari hókumote hoódde tuáñrattu naingansa kaádolla buliyóre cók gora foribó. Naingansa kaádolla buli tuáñrattu cók goitté, cók goribar cómot ze bana 20 lak thiañ dóri diya foribó, bana cók goriba de, dorhás goriba de. Naingansa kaádolla buli dorhás goriba de, yiánor maze tuáñrattu 20 lak thiañ dóri diya foribó. Yar baade tuñí dorhás gori baade naingansa size piyan yián aile, yián ki tuáñre tainza hoi dibo, ki naingansa hoi dibo, ki ei naingansa hoi dibo, naki piu naingansa hoi dibo, naki NVC card dibo. Iín ere kuli no hoó. Buzón né? Yián aile ekkán fise 150 lak thiañ dóri diya foribó. Foila cók goribar cómot ze, dorhás goribar cómot ze 20 lak thiañ dóri diya foribó ekkán fise. Yián dorhás gori baade aile tuáñre istelam goribar cómot ze, tuáñre amotto yián istelam goribar cómot ze dibar cót 150 lak thiañ dóri thiañ diya foribó. Yar baade tuáñrattu ikká ikká solafira goitté 2 lak thiañ dóri diya foribó. Token zar maze, ekkán token zar maze. Ikká ikká solafira goriba de, ere token zar laibo de yián, ekkán token zar 2 lak thiañ dóri diya foribó. Hotá buijjó né? Iín óiye de taza torin hóbor. Yar baade añí kissú hotá hoi, hóbor yián onorá fúinno fán lagen. Añí nicóttu diyum, añáttu sairgán kilip fúinni añí. Sairgán soutiya fúinni, kilip fúinni de ere de asé, diyan ekkán añáttu búzi giyói goi. Ekkán táibo tokriban, ere kissú maincór lesti diye, 1 óite 7 foijjonto lesti asé. Ere Aung Zumingor namo asé, Aung Zuming asé, ere Rohingya Saudi Arabottu duizon no hozon asé. Buzón né? Bakigín kissú decór bútore ar kissú barkul eriya. Endilla háñt zon ere Aung Zumingor nam asé. Te manúic íne ere lesti yiánor fúañti sairgán kilip dide ere tinnán búzi giyói, ekkán asé añáttu. Íba ei manúic íba hoódde, hoódde añára militari hókumot loiyóre miliyóre Maundore kobza gorédde yá bóle 500 ne hodún naki 5000 ne 500 de dibar hotá accíl, ere bóle 50 zon manúic diye, wagaira wagaira hoór. Yá baade e manúic ínorá moto átiyar loi uddá dáiye bóli hoiyóre de asé. Dhaktor sáb hoilé hon dhaktor hon óibo, ítarar uwa bes matai félaiyé. Te héçe zibá mosul accíl, íba ei bóle hoódde, ítarar átiyar loi gile de bekkúnore bras gorí mari félaibo. Óde átiyar gin hári loiyóre manúic ínoré ende duñrai diyé. Mongdor turiya, Mongdor kobza gorí diya, Mog bagi, buijjó né? Te ei militarir fúañti milibólla gil diya. Te ar kissú ítarar fúañti mili zuli lorai goijjé, kissú mori giyé goi. Ar kissú bóle aijja foijjonto ítara Angu Morinti bóle militari hókumot loi miliyóre ítarare átiyar diye, nevi diye, ítarare átiyar diye, Mog bagire mariyóre duñraibólla. Toi manúic ín loiyóre, héçe sódor di baida asé Aung Zuming, ar zon asé Rofik né ki nam, Rengunottú. Toi ítarare mosul óiyore hami militari hókumot loiyóre ítara sacúk gorí bóle gorér, goda hát gorí. Sacúk goijjé de bóle hoóde tuáñrare age zaiyóre hoóde passport diyum, passportor maze tuáñrar koumi nam, tuáñrattu zennán dito mone hoó yián diyo. En hoiyé de yiánor maze honó hagos fottor, honó ekkán agreement kissú nái. Mukor uore militari laila gorí hotábattara hoiyóre ei manúic íne ANDP, ANDP hoi nam di, partir nam, ei manúic íne de asé militarir fúañti miliyóre, ítarar hotá óilde Angu Morinti maredde, ítara maredde en hoódde. Ére maredde ARSA no, ítara maredde en hoódde. Hotá buijjó né? Tóile manúic ín loiyóre mukáteb ain. Bái, ende kilip fúinno dóibo, añáttu diyan ekkán asé de, onorá diyum, añí lesti diyum. Tóile báiyain ínor hotá onorá fúinno dóibo. Toi báiyain ín loi mukáteb. Aung Zuming hoódde íba foila cúrur maze añárattu buzá foribó. Íba Borma nam óilde Aung Zuming. Manúic óilde íba Napurar, íbar nam óilde Zohir Ahmod. Napurar Zohir Ahmod, íba militarir de asé gula, yar age yó deikkó, zendilla yar age de asé añárar U Cui Mong sáb accíl, íba yó ehón Luddor de asé uggúa, Maundor uggúa kuzuli. Militari hókumotor, buijjó né? Íba óilde militarir gula. Íba dai boille bout sail militari hókumote bon goríyore íbare e ham ín gorát di diya. Buzá zadde, buijjó né? Tóile íba zimmadar. Tóile manúic ín loi añí muháteb. Ó mor murubbi ókkol, ó báiyain, bocóce dhoóñr óile óit faro, cóñço óile óit faro, elóm mottún óile onora beci buijjó de. Héndilla tái buzí farom. Tóile yar age ekkán mesal dehái. Mastor Nur Islam tará, Daktor Yunus sáb tará, añára hóraf goijjé né? Accá, hóraf añí gom no hoóir hóraf. Lekin ítara hodún ham goijjíl de hín, hé, kanuni ham goijjíl, ki goijjíl de hoór né? Mog loiyóre miliyóre ekkán sacúk goijjíl, hagos fottor gobáca ki sáñte, Mog yó sain goijjé hagos yíanot, Mastor Nur Islam tará yíanor maze sain goijjé, yíanor maze ki likkíl de hoór né? Añí onoráre eçé torjoma gorí dilam. Tuáñra Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim loi adde, RSO ók, RPA ók, tuáñrar loi adde añárar Mogor party loi mili, Arkanottú Mogore giyaré Borma hókumotoré duñraiyum de. Arkan yián añárar, tuáñra Rohingya, añára Rakáin. Yián añára dini zonor. Añára dini zone Mogor giya militari hókumotoré duñrai, añára Arkanoré añára azad goijjum de hoi, dini zone hagos fottoror sáñte, Mastor Nur Islam loi, Mog bagi loi, e Mog ókkol loi, Mogor hátiyar dóijje de party loi agreement gorí, gobáye sakkiye, engori hagos fottor goríyore ham goijjíl de ítara. Buijjó né? Akérottú zaiyóre Moge hín bekkún fundor tola di félaiye. Bekkún fundor tola di félaiye. Hagos yían añí eçé torjoma gorí dilam. Eçé bout báiyain zotí yían táibo, memory maze save goijjá táibo. Moge híndilla gorí, hagos fottor gorí baade uddúa beimani goijjé de, ín hodún iman sára koum, ín hodún bedini. Bana híyan no, añára to musolman, añára to Rohingya koum bout dure tarár loi. Ítara musolman, añára musolman de no, añáráre zulum gorédde, hók hári loi aijjó genocide gorédde. Lekin militari hókumote ínoré bolaiyé de, Mog ínoré. Rohingya zulum goríbolla, genocide goríbolla. Hé militari ziyéne ítarare bolaiyé, dud diyé, hábaiyé, átiyar diyé, Rohingyare maribólla. Ei militari hín loi goddari goijjé de íba Mog no né? Aijjó Arkan hári loi de Rohingyare duñrai. Ín hár bola hári loi de, militari bola no hári loi faijjé de. Rohingya hári faijjé de. Aijjó militari hín, hín tarare bolail, ítarare goddari gorí faijjé de, hén Mog no né? Tuáñra ítarare ki buli ere, hono hagos fottor sára, hono kiccú sára, tuáñrare age zaiyóre passport maze tuáñrar koumor nam zennan, tuáñra dito hoó yían diyum, ehón de yían ore biccác goródde tuáñra. Yían biccác goródde né? Arekkán hotá, hotá ekká lamba óile fúinno. Tuáñra uán hoibá wa, ín de Mog, ín de añára militari loi goijjé de. Ín bekuf uddú no hoibo, hín Mog. Mog óiye de ek nombor ducmon, dui nombor ducmon banai diyé de Borma militari hókumotoré. Hín banai diyé de Moge. Tóile parliamentor maze boi de Daktor Imungya, Isungya, aró sair fañs zon asé. Assembly hoile buzó né, assembly kanun bana de ítara. Kanunor boi bana de ítara. Héçe Daktor Imungya asé, Wirasu asé, Isungya asé, ín bekkún Mog ókkol. Buijjó né? Daktor Isungya dehá de no né, Mog bagir kélaf ói giyé, militari fokko giyé goi. Íta to Isingyare hoto dhoilla zuta marer, hoto dhoilla Moge galali gorer, tar koume, buijjó né? Ín añí ekká nozore onora fúinno de óibo. Tóile ín ottu iman sára koum, íne monot zottún hoto naddi zagói. Tóile parliamentor maze ítara boi roiyé. Tuáñra hono hísabor uore kiyóre biccác goijjó de? Militari hókumotoré, hono hagos fottor, hono kula tama gale, hono ekkán indila muúntu duwa gaba gorí, héen gorí no goríyore tuáñra, tuáñrar wadare ítara rakíbo, biccác goijjó de ínoré, militari hókumotoré, ettór zalemoré, ínoré biccác goijjó de. Héçe Isingya tará, ei Mingya tará boi roiyé de no né? Íne hodún din óito dibo ham yíanor maze, accá, yíano rakó. 1982 lor kanun adde, nattó sipu sipu maze ka upodi. Hín Rohingyalla boinne de no né, hín bodolile né, ar bodolibo né, guarantee di fariba né? Hín ome ki leká asé dehó de no né? Kanun hín noile Rohingyare genocide goille de, dec sára goille de, hók sára goille de. Hín aró bodoli faijjó né, bodoli fariba né? Militari hókumote bodolibo né hín? Ar hín no bodolile Rohingyare tuáñra hoódde añára ziyán sai yían dibo, keéngorí biccác goró? Keéngorí dibo de? Añí ustad no hoiyum, ó bekuf ókkol, tuáñrare bekuf ókkol hoiyum. Ó bekuf ókkol, tuáñrar wada hín no táibo. Mukor wada hín no, hagos fottor loiyóre goijjé de wada to kélaf goijjé de. Moge Bormaiye. Yar age goijjíl de murubbi ókkole. Buijjó né? Tuáñrar mukor wada hín no raibó, tuáñrar wada otún raibó. Ítarar moksod zedin zetún hásil ó, etún maze tuáñrare beras gorí dibo. Tuáñrare bekkún fundor tola di félaibo. Ettór zalem militari hókumot. Bana militari hókumot gaga no, Mog ókkol militari hókumot milaiya. Ek dhákottú Mog bagiye goddari goijjé de na, Arkanor gine. Ar dhákottú parliamentor maze Mog ókkol ítara fúañti boi asé. Ítara honodin ham yián óito dibo? Tuáñrar mukor wada hín hosu fatar fanir dhoilla tarár nozoror maze. Ende furut gorí goli zaiboi. Hétun maze tuáñra hoçé zaiba? Ode ode moidanor maze asé de ARSA íba, híbar muhtaj no óiba, koumottú híbar zorurot no foribo. Accá, militari hókumot tuáñrar loi agreement gorí failló, tuáñrar loi wada gorí failló, Moidanor maze zibar zoriya tarattú ICC court ot, ICJ court ot, United Nation or maze case barábor Min Aung Hlaing ottú. Íba moidanor maze asé de no né? Ítarar loi kiyólla giya no goilló, lieutenant goilló. Ítarar loi kiyólla wada no goilló. Ítara kiyólla no olo? Ítarar loi óile beimani in gorí no faribó. ARSA ye ende no goríbo, hás ottor sáñte goríbo de tolla. Mozbut goríyore duniyar muúntu goríbo de tolla. Ítarar loi lieutenant gorí tuáñra bekuf ókkole goijjó de. Etolla añí tuáñra bekuf hoiyum. Tuáñra bekuf. Tuñí nizoré nizor akol boro no kuwalaiyó, nizoré nizor siyasotdar no kuwalaiyó. Ó goródde ANDP r manúic ókkol, buijjó né, Aung San Suu Kyi loi bidiyó zin gorór. Tuáñra age zaiyóre, tuáñra nize yó toba óiba, koumoré toba goráiba. Militari hókumot yá mojbur ói giyé goi, militari hókumot Mogoré dahái bolla ham, ARSA loi lieutenant gorá forer. ARSA loi no gorí tuáñrar loi kiyólla goijjé? Demak bát hoó de manúic no né, tuáñra yián ekkán gorí buzí no faró, ekkán gorí báfi no faró. Tuáñra bát no hoó. Tuáñrar loi beimani gorí faribó de tolla tuáñrar loi goijjé de. ARSA loi goille beimani gorí no faribó. Tuáñrattú ítara militari hókumot no goré. Tuáñrattú komse kom ARSA loi mili zuli goittá buli ham mozbut no óito. Sai hoó sai, tuáñra ARSA re bad di, tuáñra de asé uggwá beçai kuwalai goródde. Age zaiyóre entezar goró, boktor, tuáñra nize yó toba óiba, koumoré tuáñra toba goráiba de. Koum íba hók faibar moukaré borbad diba diya tuáñra. Koumoré borbad diba diya muúmikká tuáñra yá. ANDP r maincóre hoóidde, tuáñra koumoré borbad diba de híba óibo de tuáñra ehón. Tuáñra zimmadar óiba. Buijjó né? Militari hókumote tuáñrar loi beimani goríbolla ham ín tuáñrar de muúntu di Mogoré duñrai, nebi diye, ói diye, beggín dibo, misail uddá dibo, plane uddá dibo, zorurot foille tuáñra salai zaille. Lekin yíanor mani tuáñrare Rohingya hoiyóre hók dibo de, hárile de yían dibo de no. Dibo de yíanor honó ekkán sobut uddá nai. Tuáñra mukór hotá uore ín ki goródde? Kula damaga duniyai, United Nation añárar fúañti, Rohingyar fúañti no né? Tuáñra hotá gán ítarar muúntu kiyólla no goillá? Ar bar kule edukún koumor hók olla buli ham gorór hoódde, duñror hoódde, ítarar loi lieutenant gorí, kula damagar muúntu zaiyóre kiyólla ham yían no goillá? Ar moidanor maze ARSA asé de íbar loi lieutenant kiyólla no goillá tuáñra? Militari hókumote yían tarar fundor loi mare bade yían no né? Ítarar loi kiyólla agreement no goré, tuáñrar loi kiyólla goijjé? Tuáñra bát hoó de manúic no, íinoré buzí no faró. Yar age naunda ókkol faiyé de íinottú sobab ókkol, tengán za ókkol, loó na. Añçiya no táile añçiyattú loó na. Aung San Suu Kyi r hotá no hoiyó, onno asé né hoiba, Aung San Suu Kyi militari gula. Aung San Suu Kyi añára biccác no za, koume biccác no za. Aung San Suu Kyi militari gula. Tuáñra híinor uore borosa gorí ham goródde. Tuáñra nize yó toba óiba, fura koumoré muúmikká, koume hók fadde mouka yíanre hárai diba diba tuáñra. Zimmadar tuáñra, ANDP r manúic ókkol tuáñra, Rohingya ókkol tuáñrare hoóidde. Gom gorí buzí sógoi, hotár Abu Majide hoóidde hotá yían báfi sógoi. Age zai tuáñra nize yó toba óiba, koumoré toba goríba. Íba koume hók fadde ottó yá. Koume hók faibar mukót yíanoré borbad diba tuáñra. Borbad diba diba tuáñra. Gom gorí buzí sógoi mani yían. Añí ki hoiyí de? Thana thani, sira siri, eçe bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol ói zaibo, eçe yián tokke sorasori tar hélaf foijjonto mani foóñsibo goi. Maiyafua íba hoiyé de híntu endilla sorar hélaf. Buijjó né? Yíanoré thani aró lamba gorí félaibo. Lend ói zaibo. Étolla buli añí eçe download gorí no didi. Te aijja zettó maze onora yíantu uggwá video ainno uottú fua uggwá Rohingyar fua iye maiyafua íbare cúndor gorí point loi buzai diye. Añí foila cúrur maze fua íbar tarif gorí. Maiyafua íbaye zendilla hotá hoiyé, fua íbaye héndilla torika loiyóre, point loiyóre kafi cúndor gorí juab diye. Añí bekkúla no fúni, tura mura fúni niya alle hoóidde. Ebar aiyé maiyafua íba. Íba ezzon no. Rohingyar zedún maiyafuain baár decór maze zaiyóre Rohingyar activity gorér, añára elómdar, nizoré nize elómdar kuwalai activity gorédde maiyafuain morotfuain. Ítara nizor koum mozlum ókkolor matár uore théng diyóre Iurópot, Amerikat, Ostreliya, Japanot hoçé hoçé giyói de. Foila cúrur hotá yá. Nizor zefor fokétor foicá diyóre giyói de ezzon uddá nái. Bekkún mozlum koumor mozlumiyotoré dehái koumor matár uore théng diyóre giyé de eçé. Foila cúrur. Ar eçé giyé foóñicce. Eçé zaiyóre ítarar ki bafor dinor sompotti asé eçé? Bekkúne sual goribo hotá yían. Arkanor maze añárattú 95% maincóttu de zaga zobin accíl. Gorib no accíl hoilé mani hotá misá no óibo. Ebbe gorib faiyé de 6 mac ham goríyore, ebbe hom no óile 4 mac boite ar háibe to, iín añárar zomanar hotá hoóidde. Yar age aró giya accíl, cánti accíl. Buijjó né? Tóile iín zin baár kúli giyé, maiyafuain ite morotfuain ite, ítarattú kiyóre bafor dinor sompotti asé? Honodinor bafor dinor sompotti nái. Giyé de uddúa koumor, mozlum koumor matár uore théng diyóre. Tóile ítarattú ki gorá forer? Hámaká koumolla bálai gorí hoói hoóire koumore hámaká, zeçé zeçé de asé, E duniyar law mozin, duniyar kanun mozin, zeçé asé NGO ókkol, INGO ókkol kúli kúli, tará organization ókkol bani bani koumolla ham gorí hoi hoi tarattú ibá óilde business. Ki maiyafuain, ki morotfuain? Koumore tijarot banaiyóre ítarar fet falon. Yián foila cúrur maze ítarar feca. Bafor dinor sompotti yián hoile hotá misá no óibo. Zendilla añárattú Arkanor maze zaga zobin, goru sóol, accíl bafor dinor sompotti. Ehón ítarar bafor dinor sompotti ki boinne hoó fare na? Rohingya koumor, mozlum ókkolor koum besa. Buzón né? Iín ítarar bafor dinor sompotti boinne. Tóile moto bafor dinor sompotti iínor uottú ítara to kengori foicá hama fare? Morotfuain de to hamar. Maiyafuain de ttu moto ibá gorá no farer. Aró maiyafuain de héçe zere de asé, maiyafuain de ekkán right, ítara kúla fai rasta yián. Hé, maiyafuain de lai rasta kúla héçe. Arkanor maze bonat táileyó, ehón ítara Rohingya óileyó, Musolman óileyó, ítara héçe rasta kúla. Añár Molana sábe hoiyé, añí dur gorí no hoir. Tóile maiyafuain de ttu right asé, maiyafuain de gorí farin. Te hísabe moto tarattú gorá fare. Koumor ham gorí hoiyóre de asé, hé, koumore de asé, dhoilla bodhoilla suk man diyóre tarattú foicá hama fare. Hotá buzón né? Iín tará kin tará gorér, añí ki ar no hoiyum, hoiyí de dur. Ekkán sual edi ki zano né? Tura de koumor matár uore théng diyóre gili. Tuáñra Rohingya hoi dawa goró. Rohingya óile mane Musolman. Tuáñra Musolman dawa goró. Din Islam dawa goró. Tuáñra ham goró din, din Islamor córa mozin onne. Kuran hádis mozin onne. Yuhudi Nasara ikká no zaiyo, tuáñra zodi Yuhudi Nasara óito no hoitam. Yuhudi Nasara zodi óita no hoitam. Tuáñra Rohingya Musolman din Islam dormo mana de manúic. Ki maiyafuain, ki morotfuain. Ar tuáñra din ham gorór. Tuáñrattú foila cúrur maze Islamor hono kalam nei, yián saá foribo. Islamor córar dairar hono baáre zagói né? Hé, duniyar kanun mozin gileyó, tuáñrattú saá foribo, tuñí Musolman hísabe tuáñrattú intu forhez gorí sola foribo. Tuáñrattú intu forhez gorá foribo, foila cúrur maze tuáñrattú forda gorá foribo. Foila cúrur maze tuñí zin hotá hoór, Kuran ar hádisor hono kalam nei, saá foribo. Hé, hoi fare duniyar law maze asé, tuñí duniyar, etún maze duniyar law zai no fariba. Tuáñrattú age tuñí Islam dormo mano hísabe tuáñr Islame ki hoiye yián saá foribo. Te maiyafua ibá Kuran uddá attack goijjé. Auzubillahi minash shaitan. Kuran Córif uddá attack goijjé maiyafua ibá. Añí iínoré Musolman no hoiyum. Rohingya óile fare, lekin añí iínoré Musolman dinor bútore asé no hoiyum. Buijjó né? Iín Yurop Amerika zai, ítarar héyal óite, andaz óite, hotá ye battara bekkún bodoli giyé goi. Yahá tok ke age ze dormo bodoli félaibo iíne. Ítara dur chance maze, hotá buijjó né? Iíne age zai, híin noóile ítarar fuzi ainde, dormo bodoli félaibo. Hotá buijjó né? Tóile iínor hotá hoiyóre añárar eçé faida nai. Añí yar age hoiyí, ítarar hotá ziyán añárattú luwa foré sorasori yát mozin, ó Rohingya koum ókkol yían loiyum de. Bakigín ítarar hotá ítarar matár uore. Híinor gaili no diyum. Hotá buijjó né? Híinor hotá juwab no diyum. Kiyólla ítarar danda, ítarar bafor dinor feca yían. Ítarar bafor dinor sompotti koum besa. Buijjó né? Zendilla añárattú yar age Arkanor zobinor maze bafor dinor sompotti félai aiccí. Ehón tarattú bafor dinor sompotti nai. Ki maiyafuain, ki morotfuain. Ítarattú bafor dinor sompotti boinne de koum besa. Híin no goille ítara fet fali no faribo eçé. Cáhid mone goille din Islam to zogói. Auzubillahi minash shaitan. Din Islam to kárij ói gele ítara ikká no báfibo. Ítara fet ruzu báfibo, hotá buijjó né? Maiyafua ibá zin hotá hoiye. Direct maiyafua ibá tui mana no foribo. Kuranor kélaf. Te moloi sáb ókkole dahái dile moloi sáb ókkol káraf ói zagói. Moloi sábe, tuñí din Islamor bar, dairar bar zagói diyan dahái didde. Te moloi sábe attack goribo. Tó maiyafua ibáre kessú no hoibo. Tó morotfuain ibáre kessú no hoibo. Te iín óilde añárar koumor golti bazi ókkol, buijjó né? Endilla mela óito no diyo. Iínore ziyót toiyót gal fon goró. Tuáñra dile maiyafuain dorur no añárattú. Añára Musolman hísabe añárar morotfuain bout asé endilla. Iín morotfuain de goré de ham. Duniyar law mozin maiyafuain de gorí faile añára Musolman hísabe añárattú gorí no fare. Añárattú intu forhez gorá foribo. Gorí fare de yián gorí de endilla no ya. Kuranor uddá attack gorí, hádisor attack gorí, Allar nobire attack gorí, auzubillah, Allar attack gorí. Endilla gorí Rohingya hók lowa bóli ebbe no loiyum, añára no loiyum. Añárattú híin endilla hók no lar. Buijjó né? Allah ye hedayet gorouk endilla, endilla. Ki inor ki elomdar kuwala, inor añí elomdar no hoi. Inor jahel hoi di, jahel. Kiyólla in din Islamor córan gila in jahel. In jahel ókkol, buijjó né? Ita dini kissú no zane. Allah ye hedayet gorouk baral.